Миллатаз жиб бечедаб, гьобол-гьудул хирияб, халкъаз бечед гьабураб чӀахъаги МахӀачхъала. Адабият цебе тӀун, чӀахъаги МахӀачхъала, адабият цебе тӀун, талихӀ кьеги халкъазе, маданият бечелъун, талихӀ кьеги. ВатӀанияб рагъ лъугӀун 40 сон тӀубараб, тӀолабго улкаялда баркулеб буго байрам. Къо битӀаги, нух битӀаги, гьабулеб данде билълъаги магӀарулазе, чӀахъаги магӀарула. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулал, тӀаде рачӀарал гьалбал, дир гӀагараб ватӀан тӀегьазабулеб, тӀадегӀанаб дир халкъ, чӀухӀараб миллат. Баркула, баркула дуда гьаб байрам, дур лебалал васаз, берцинал ясал. Хочу поприветствовать всех гостей нашего прекрасного мероприятия. Мы очередной раз, уже седьмой раз проводим слёт учителей аварского языка. Но это наше мероприятие, это наш слёт уже за рамки учителей аварского языка вышел давно. Это общенациональный праздник, с чем я вас всех поздравляю. У нас сегодня гости очень дорогие нам, высокие гости, которые пришли нас поздравить. В первую очередь поздравить команду победителя махачкалинской команды учителей аварского языка. Видите, какие красивые, какие креативные, какие самые-самые лучшие учителя аварского языка города Махачкалы. Среди 23 команд в прошлом году заняли первое место, и с чем я нас всех поздравляю ещё и ещё раз. Спасибо вам, девушки. Хочу предоставить слово замглавы администрации города Махачкалы Эмилии Шихабутдиновне Раджабовой. Спасибо большое. Пока вы не ушли, мне хочется всё-таки вас также поблагодарить, потому что вы не просто идейный инициатор, вы душа этого мероприятия, которое благодаря прежде всего и воле Всевышнего даёт нам возможность собраться здесь, поздравить наших талантливых педагогов. Вы очень важно подчеркнули Махачкала. Махачкала на самом деле стала впервые победителем. И мы с вами знаем, в городских условиях, где достаточно непросто сохранить свою идентичность любому языку, тем более родному, наши педагоги умудряются не всегда в равных условиях, но тем не менее становятся самыми сильными, доказав свои компетенции и прежде всего свой творческий потенциал. Я думаю, что эти аплодисменты для вас сегодня, наши дорогие учителя. Ну и говоря о мероприятии, всё-таки слёт учителей родных языков. Это не только вклад, это не только подчеркнуть значимость всей важности родного языка. Для нас, для дагестанцев, которые Дагестан уже всё-таки такая палитра многонациональности, многогранности нашей великой страны. И каждый слёт учителей родных языков всегда приурочен к той или иной важной дате. Столетия Расула Гамзатова или 80-летие, которое объявлено нашим президентом, 80-летие победы в Великой Отечественной войне. Конечно, это всё важные тематики, которые подчеркивают неразрывную связь родных языков с государственностью. Дорогие педагоги, конечно, государством делается очень многое, чтобы ваш статус имел особое уважение. любовь к родным языкам — это бесценно. Я поздравляю всех участников слёта, педагогов родных языков, конечно же, и носителей одного из самого крупного этноса, аварцев. Но, тем не менее, хочется ещё раз подчеркнуть победу махачкалинских учителей в этом значимом конкурсе. А это наш молодой педагог, который является, пожалуйста, Магомед Манапов. Посмотрите на этого креативного учителя, который, несмотря на начало практически своего пути, уже является лауреатом Всероссийского конкурса учителей родных языков, и он точно заслуживает отдельных аплодисментов. Магомед с буквально прошлого года уже приступил к обязанностям методиста управления образования, и мы рассчитываем, что на этой позиции он даст возможность и объединит вокруг себя молодых педагогов. Благодарность Управления образования города Махачкалы выражается Магомедовой Патимат Исмаиловне, учителю аварского языка МБОСУШ 61, за высокий профессионализм, плодотворную работу по сохранению и развитию родного языка. Магомедовой Жаврият Гусейновне, учителю аварского языка МБУ СОШ 32. Джамаловой Эльмире Насрудиновне, учителю аварского языка МБУ лицей номер 8. Шейховой Сидрат Абдуллаевне, учителю аварского языка МБУ СОШ номер 41. Муртазалиевой Сакинат Магомедовне, учителю аварского языка, СОШ 59. Магомедовой Патимат Хамидовне, учителю аварского языка, МБУ СОШ 58. Магомедовой Гулишат Абдусаламовне, учителю аварского языка, гимназии номер 35. Гайдарбековой Патимат Магомедовне, учителю аварского языка, гимназия 35. Магомеднабиевой Марьям Магомедовне, учителю аварского языка, МБУ СОШ 34. Казанбиевой Шамай Расуловне, учителю аварского языка, МБУ, гимназия номер 11. Благодарность выражается Манапову Магомеду Булачевичу, учителю аварского языка МБУ, гимназия номер 11. Поздравляем. Также хочу дать слово заму министра образования Гаджимураду Мусаевичу. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Уважаемые друзья, дорогие аварцы, имею честь сегодня поприветствовать всех, пожелать удачи и успехов. Пусть наш язык будет всегда, вечно. И пусть, кто не знает аварского языка, начнёт учиться аварским языком, потому что этим владеет почти весь горный Дагестан. ХӀурматиял магӀарулал, унго-унго мацӀги буго Аллагьас дугӀа гьариялъеги, гьабулеб тавфикъ битӀиялъеги, баркат цӀикӀкӀун гьуинлъиялъеги, гьудуллъаразде чӀаголъиялъеги бугеб мацӀ буго нилъер магӀарул. Амма нилъ лъица щиб бицаниги, магӀарул цоясда цояв вихьуларо, щибаб князулго гӀадин рукӀуна нилъ. Нилъер рекӀелъ батана гьединаб къвакӀиги, Аллагьас кируниги, лъикӀ таги, рохун таги. Гьаб нилъер учительницаразеги, значит, бихьиназе дагьаб руго магӀарул мацӀ малъулел. Амма эбел-гӀадан жо гурхӀулареб васасе, гьелъ нужеца лъималазе, нужерго лъимал гӀадин малъеха магӀарул мацӀ. Расул ХӀамзатовасги гьеб хӀакъалъулъ бицун бугелъул, значит, такрар гьабиларин. Амма нилъ гьечӀони Дагъистанги букӀунаро. рукӀунаро, Дагъистан цоги миллатал гьечӀониги михьги рукӀунаро, Расул ХӀамзатовас абухъего. Дружба, единство, братство во всех народах. Гьеб нилъеца цӀунани, нилъ рукӀина хъулухъ гьабулел магӀарулал. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Киналго хъахӀал-махъазул къокъаялъе Министерство образования кьезе руго баталай бухӀатал щвелелги. Самое, что может согреть душу человека сегодня, что может быть, кроме танца? Танец, хъахӀал-махъал. Гьанже рагӀи божун буго, нилъехъе рачӀун руго имам Шамилил фондалъул учредитель Шамхал Дибир МухӀаммадович Исаев ва гьелъул фондалъул председатель, президент Муртазалиев ГӀабдулмуслим МухӀаммадович. Хириял магӀарулал, фонд Шамила хӀакъула буго нужеда гьаб участникал слёталъе рукӀин. МагӀарул мацӀалги, киналго родной языкал тӀубан руго захӀматаб хӀалалда гьабсагӀаталда. Нижеца советалда данде бан кӀудияб обращение бугана босун, гъоб изложить гьабуна гьаб нижерго фондалъул, соответственно, страницаялъеги. Жакъаги бокьилаан дие гъолъул основной идея нужеде лъазабизе, щайин абуни гьеб советалъул киназулго буго мнение буго по гьеб вопросу. Нужеца гьабулеб хӀалтӀи, мисалалда босани, буго захӀматаб хӀалтӀи. Щайин абани, гъоб родные языки во всём мире, гьаб цо киназего данде Цо гьелъица нужее гъолъул основные идеи щвезабизе бокьуна. Кинабго дуниялалдаго глобализация, урбанизация, доминирование нилъер русского языка, образование, СМИ, цифровом пространстве ведёт к тому, что дети потихоньку забывают родной язык. И в этом есть большие опасения, что, забыв язык, соответственно, потеряет и связь поколений, традиций, обычаев, которыми жили наши предки в предыдущие годы. Вообще, хӀисаб гьабуни, дуниялалдаго 1164 язык бугеб, гьелъул 40 наиболее распространённый язык, это кӀалъалев вуго 70% населения. ХутӀаращина киналго гьал мацӀал, родные языки, руго под угрозой исчезновения. Гьеб опасный тенденция, гьеб спасать гьабулев чи руго нуж, магӀарул мацӀалъул учительзаби, говоря конкретно о вас. Притом нилъеда балагьун, магӀарулазе балагьун, гьелда хурхун гьабулеб буго политика цогидалги, мацӀазул учительзабизеги гьабулеб политикаги и так далее. А Россиялда 91-й соналъго ещё принят гьабун букӀана закон о родных языках народов России. Планал рукӀана кӀудиял, но, к сожалению, мало что реализовано полноценно гьеб языка сохранять гьабулеб хӀал. Гьелъ без всякого преувеличения абулеб буго, нуж руго передний краялда для спасения этих языков. Гьелъ цинги ракӀалъа рукӀуна лъикӀал нужее пожеланиеги, гьеб хъванги руго обращение. И бокьун буго нужее цо лъикӀаб гьабулеб бугеб гьеб ккезе. И гьабулеб хӀалтӀуго кинабго данде битӀун бищун ккай. Нилъер гьаниб Дагъистаналда создать гьабун буго фонд сохранения и развития родных языков. Дида гьанив вихьичӀого Камалов Али Ахмедович, большой приверженец родного языка, хӀакъикъаталъул главный редактор, но, я думаю, нужеда лъалев ватила гьев. Гьев вуго гьев руководитель фонда. Нужеда лъан букӀизе, какие проекты щиб бегьулеб гьеб реализовать гьабизе. Фонд Шамиля гъоркье основной составги полностью бищун, переформатироваться гьабун буго из узкой религиозной конторы, организации, широкую общественно-политическую фонд. Гьелъ гьабулеб хӀалтӀиги гьеб фонд Шамиля бугезе буго направить гьабун на реализацию лъикӀал проектов. Не просто пропаганду Шамиля как имама, в этом он не нуждается, потому что и без нас известно, что это крупнейшая историческая религиозная личность, который пропагандировал по тому времени все общественные ценности. Но в наших условиях его образ нужно намного расширить в политике, экономике, образовании и других сферах, и над этим будет работать фонд Шамиля. Цоги лъабабилеб нужеда лъан букӀизе буго интересный проект. К сожалению, гьев руководитель гьанив вачӀо, общеобразовательное учреждение, начальная школа, сад «Кавсар» имени Багаудина и Елены Рамазановой. Эй, особенно Елена, гьав Багаудинил хъизан, Шамилевский район. ГӀурус гӀадан гьаниги ячӀун, магӀарул мацӀ хӀазабун, магӀарул мацӀалъул учительница йикӀана районалда. Одна из лучших. Гьедин лъикӀаб магӀна бугеб хӀалтӀи гьабун, гьезул цӀаралги тун гьабун буго гьеб начальная школа, детский сад. Гьеб байбихьун буго гьаниб МахӀачхъалаялда. Киналго нилъер городазда, Хасавюрте, Каспийске, других городах вполне реализовать, тиражировать гьабизе бегьулеб инициатива буго. Эбел-инсуца лъималазда лъазе букӀизе магӀарул мацӀ, магӀарул мацӀалда гӀумру ракӀалъаларо, гьеб хӀисабалда кьолел руго кинал и садик, и чтобы они учились. Русский они всё равно будут учить. Нужее гьарула лъикӀаб сахлъи, рохун таги. Цо гьитӀинаб нижер предложениеги буго. Как всем этим делом, я попрошу Шамхал Дибиров тоже высказать свои несколько соображений. Пожалуйста. Ассаламу алейкум, хӀурматиял магӀарулал. Депутат Государственной Думы Хабиб Шадатович находится в отъезде, поэтому разрешите прочитать приветственное слово. Ассаламу алейкум, уважаемые учителя Москвы и Ксуми, нилъер киназдаго салам буго. Ассаламу алейкум, хӀурматиял магӀарулал. Гьале исанаги данде гьаруна нилъ магӀарул авар мацӀалъул мугӀалимзабазул цолъиялъ, иргадулаб РуцӀцӀеналда. Гьале унго-унгоял миллаталъул цолъи бихьизабулеб байрам. РуцӀцӀеналда гӀахьаллъаразул рес буго тӀубараб къоялъ магӀарул мацӀги рагӀизе, нилъер маданияталъул берцинлъи, тарихалъул бечелъи, халкъалъул гъунлъиги бихьизе. РакӀ-ракӀалъула баркала кьезе бокьун буго цолъиялъул нухмалъулей, 10 соналъ 15 нухда бачулей йигей миллаталъул чӀухӀи Баху МухӀаммадовалъе, Пачалихъалъул Думаялъул депутат Сагидпаша Умахановасул ва дирго цӀаралдасанги. Гьединго баркала буго гьеб хьулбухъ кидаго ругел миллат бокьулел, мацӀ гӀун бачӀунел, гӀелазе лъазе жигар бахъулел мугӀалимзабазе, журналистазе, хъвадарухъабазе, шагӀирзабазе, кочӀохъабазе, артистазе, жамгӀияв хӀаракатчагӀазе. Гьединго щибаб санайил РуцӀцӀен хӀадурлъизе кумекалъе ратулел ПатӀимат ГьитӀиновалъе, Зайнаб ГӀалимирзаевалъе, ПатӀимат Шапиуллаевалъе, Сарат МухӀмаевалъе, Хасбат Силакаевалъе, Гебек Гебековасе, Гъайирбек НурмухӀамадовасе, ПатӀимат Амаевалъе, Хатимат МухӀаммадовалъе, МухӀаммад Манаповасе ва гьел гурел цогидазги, нуж тӀаса ккола, киназулго цӀарал рикӀкӀун жакъа нилъ лъоларо. ЦӀакъ кӀудияб баркала буго Авар театралъул артистазе ва директор МухӀаммад ГӀисагӀалиевасе. Жакъа майданалда гӀадин, щибаб магӀаруласул рокъоб магӀарул мацӀ рагӀулеб бугони, магӀарулазул букӀунесеб буго. Гьале гьал ахирал къояз чвахун ратӀе цӀадал гӀадин, чвахун лъазе те магӀарул мацӀ нилъер бачӀунеб гӀелалда. ГӀемерисезда лъаларо Расул ХӀамзатовас лъидахун рикӀкӀарал халкъалъул бухъал, лъаларо, МухӀаммад, цогидазул иш, амма дица дирго рахъалъ абила, метер магӀарул мацӀ хвезе батани, хваги дун жакъаго, жаниб ракӀ лагьун. Нилъер «БагӀараб байрахъ» газеталъул редактор ккола МухӀаммад Шамхалов, ЦӀумада Хурдуда росулъа. И нилъер мацӀги къваригӀунарин, гьебги тӀагӀизабизе бокьарал чагӀи рукӀана доб мехалъ. РакӀ унтарав гӀолохъанав Расулица кумек гьабизе чиги щвечӀого, бихьинав МухӀаммад Шамхаловасдехун абуна гьел рагӀаби. Жакъа магӀарулазда гьоркьорги руго гьединал цо-цо магӀарул мацӀ бокьуларел, щибизейила гьел? Жаниб ракӀ лагьун хваги гьедин абулебщинал магӀарулал. Да. Гьанже ахиралда абизе бокьун буго: чӀахъаги магӀарулал, чӀахъаги магӀарул мугӀалимзаби, чӀахъаги магӀарул махӀги, яхӀги, мацӀги, нилъер намусги. Сахлъи нужее. Цо нужее исанаги бугоха юбилейный 10-абилеб сон. Нилъеца октябрь или ноябрь цӀияб сон бачӀиналде кутакалда мероприятие гьабизе руго, гьенир мустахӀикъал чагӀазе шапакъаталги кьезе руго, гьабсагӀат жакъаги нижеца цӀакъго цере ккурал чагӀазе шапакъатал кьезе руго, нужеда киналниги лъаларо, гьоркьор хутӀарал чагӀаздаса нуж тӀасаги ккурал нужедаса. ЦӀале, Расул Граматович. Награждается почётным знаком 225 лет имаму Шамилю за любовь к Родине и укрепление дружбы между народами Манапов Магомед Булачевич. Пирбулакова Абидат Абдулкадировна награждается почётным знаком 225 лет имаму Шамилю. Магомедов Магомед Гаджи Шабанович. Награждается почётным знаком. Так, Олег Беседин, Суаш, Хабиб. Раджабов Шуайб Джахбарович награждается почётным знаком 225 лет Марушина за любовь к родине и продление дружбы между нашими народами. Иштинская школа, директор школы «Новый год». За достижение преподавания аварского языка и патриотическое воспитание подрастающего поколения с любовью Дагестану и России награждается в данном случае учительница муниципального образовательного учреждения Тлеарадинского, да, нет, Тлеадарской средней образовательной школы, Междинский участок. Да, почёт воспитания и просвещения Российской Федерации. Да. Гаджиева, да? Гаджиева Айзарат. Айзарат Муртазалиевна, пожалуйста. ЯчӀанице. Так, тот же самый текст. Награждается учительница аварского языка и литературы гимназии номер 9, город Хасавюрт, Алиева Сурмангиз Умахан. Сурмангиз. В общем, легко не разобраться. Так, награждается учительница аварского языка образовательной школы Ведишинской средней образовательной Тлеарадинского района Хандова Рахматай Салмановна. Награждается Хасбулаев Салман Шахбанович, писатель, поэт, художник. Награждается аварский поэт, участник специальной военной операции, народный герой Дагестана Садрудин Шамдинский. Шамдинский, спасибо. Так, герой где наш? Так, награждается заслуженный учитель Республики Дагестан, учительница аварского языка и литературы средней школы номер 8 Кизилюрта Нурмагомедова Шамсида Рамазановна. Ахмедовна, да? Награждается Амирханов Ахмед Магомедович, заслуженный учитель Республики Дагестан, победитель конкурса «Учитель года России», Хасавюртовский район, член Совета старейшин. Долго вам быть в составе Совета. Так, Рашидова Азра Ахмедовна, почётный работник общего образования Российской Федерации, насколько я вижу, куратор родных языков, город Хасавюрт. Так, спасибо за терпение. Ещё одно награждение. Это заслуженный учитель Республики Дагестан, член Союза журналистов Российской Федерации, директор МКЦ управления образования Беждинского участка Раджабов Шуайб Джафарович. Так, Биюковская школа Тарумовского района. Да, Марзия, пожалуйста. Особенно вот так Улюбутдинову, гьаб почётные грамоты, я знаю, все вы заслуживаете уважения, не только грамоты, ещё больше. Желаю вам успехов, здоровья и счастья. Баркала, хириял магӀарулал, нилъер юбилей цебе буго 10 сон бачӀиналде цебе, октябрь, ноябрь, МухӀаммадов нилъеца оргкомитетгун дандбала, иншаллагь, гьенибги шагьаралда кьезе буго, и концертный программаги цоги-цоги программаги. Баркала. Хорошего вам дня. Баркала, баркала киназего, баркала шапакъатазухъ, баркала кӀодо гьарурасухъ. Киналго баракат бугеб ратани киназухъ. Гьанже гьез бокьун буго нилъерго МахӀачхъалаялъул школ киналго. РачӀа, лъимал, цере. Баркала, ичал. Нилъ рукӀуна лъималазда магӀарул мацӀ лъаларилан. Гьалелъи бихьизабуна гьаз нилъеда. Гьанже рагӀи бокьун буго нилъер министерствоялъул рахьдал мацӀазул жавабияй, нилъее киназего хирияй Барият МухӀдадаевналъе. Гьанже рачӀун руго шапакъаталги, гьанжеги рохизарила нилъеца хъахӀал-макьал. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал. Министерство образования нужеда ратизе жакъасеб берцинаб байрам. Бокьун буго гьаризе, гьадинаб берцинаб къо нилъеда тӀасан бугеги, сахлъи. Барбековай Патимат Магомедовне. Баркала, Патимат. Благодарственное письмо Магомедовой Гулишат Абдусаламовне. Баркала, Гулишат. Жамалудинову Амаргаджи Магомедовичу. Баркала. Манапову Магомеду Дулачевичу. Баркалла, баркалла министерствоялъе, кӀудияб баркалла гьал нилъерго мугӀалимзаби кӀодо гьарулелъухъ, гьал рохизарулелъухъ, авар мацӀалъул мугӀалимзаби рукӀуна гьесинал жодор цере цӀалулел лъимал гӀадин чагӀи, гьитӀинаб букӀаниги шапакъат, баркаллаялъул кагъат, расги барахщичӀого кье нужеца, рес бугебщинаб. Гьанже нилъер умумузул букӀараб яшав кинаб букӀараб балагьила нилъ. Авар театр, бакӀиде рахъин. бокьарай щола. Дур инсу вищарай шагӀан кколего. Махсара! Махсара гьадин бетӀер бащала чиясго бичӀчӀараб буго. Махсара дарман рахъале! Махсара гуро, РахӀман, рогьо буго. Рогьо буго, дуца щиб гьабилеб буго, щия? Умумузул маданият, адабият, гьалдаса инкар гьабунин щалха рукӀинел. БетӀер гӀадинаб берцинаб бертинги, гвайги, гӀадаталги лъил ругел? Гьединлъидал лъеца цӀунила аб ясбер гӀадинан. РагӀи кьезе бокьун буго Дагъистаналъул мустахӀикъав учитель АхӀмад ГӀамирхановасе. Бахун рагӀи буго, магӀуги буго. МагӀарул мацӀ нужер кӀочон тоге. Бахун аби буго, ахӀиги буго. Авар адабият рехун тоге. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияй бахун. Ассаламу гӀалайкум, магӀарулазул адабиятги маданиятги лъалеб, гьебги бицунеб, гьелъул рагӀиги, цӀарги, цӀваги, лъималазе малъиги лъалеб, анкьабилеб гӀуцӀиялъул гӀахьал чагӀи. Гьаб данделъиялда, гьадинаб берцинаб данделъиялда, гьаб гӀуцӀиялда, гьаб гӀуцӀиялъул церехъан бахул хӀакъалъулъ щиб рагӀидай абила абун, Хасавюрталдаса Махачкалда вачӀунаго ургъула вукӀана. Амма дида гьадин ккана ракӀалда. Бахул йигин миллаталъул ас ккурай, умумузул нух ккурай. ГӀумруги берцинай, гӀамал берцинай, гӀакълуги камилай, калам гьуинай, гӀадамлъи цӀикӀкӀарай, цӀарго машгьурай. МагӀарулазул рагӀиги, цӀарги, цӀваги, мацӀги, байрахъги борхатго ккурай Баху Шамиловна. Гьанже лъица халилъ, нахъа чӀвалел лъица нилъ, церехъабизе риччан теларел. Гьаб Бахуца гьаб 10 соналъ гьабула бугеб хӀалтӀи, цӀакъ кӀудияб хӀалтӀи буго. Гьелъие къимат кьезе нилъеда бажаруларо. Бажарула абизе, гьеб хӀалтӀул жаниб бугин абадияб свинечӀеб нурги, наслаби кантӀизабулеб камилаб къуват. Бахул сипат, бахул сурат, бахул цӀарги, цӀваги, цӀвагӀанаб гвангъараб гӀолохъанаб гӀумруги, гӀумрудул цурхъ-махъасда данчӀвалел захӀмалъабиги, гьениб тӀад росулел бехӀенлъабиги. Унго, магӀарула, гьале нилъее чӀухӀи, гьале нилъее чӀаголъи, гьале нилъее борхалъи. Гьанже дие бокьун буго абизе, гьадинай магӀарулазул умуму, магӀарулал щал рукӀана. МагӀарулал рукӀана яхӀ-намус бацӀцӀадаб, бахӀарчилъиги чилъиги чорхол цӀунараб, гъваридаб гӀакълуялъул, гӀакъилаб каламалъул, къадруяб рукӀа-рахъиналъул. Дагъистаналъул гӀадаталги цӀунараб, гӀагараб рахьдал мацӀги миллатги цӀунараб. БацӀцӀадаб исламияб диналда жаниги ругел, жамагӀатазулги гӀолохъабазулги гӀамал-хасиятги рекъезе ретарел, битӀунан абуни, Шамил имамасул ирс щварал авар миллаталъул халкъ. Баху, хуриял магӀарулал, ишанти рекъасеб хъван ккей букӀине рохани. МагӀарулазул гӀадатги гӀамалги мацӀги цаги лъазабулеб къо буго. Метерисеб къо букӀине, талихӀги, рохелги, сахлъиги, гӀаданлъиги, гӀакъиллъиги, гьудуллъиги, гьалмагълъиги, вацлъиги, щулалъаги щивав магӀаруласул рокъоб. Пользуясь случаем, хочу сказать несколько слов на русском языке. Пусть вечно горит в наших сердцах, в сердцах всех педагогов Республики Дагестан, пламя любви, дружбы, братства, единства и взаимопонимания. Я призываю всех дагестанцев на дорогу чести, чистоты, благородства и доброты. Ведь эта дорога, завещанная нам нашими предками и завещанная нами нашим потомкам. Рокьула, рокьула, дир магӀарулал! МагӀарулал гьечӀищ, гьечӀо Дагъистан! МагӀарулазул рукӀана гӀакъилзабиги, гӀалимзабиги, магӀарулазул рукӀана хӀакимзабиги, магӀарулазул рукӀана хъвадарухъабиги, шагӀирзабиги, рагъухъабиги, бахӀарзалги, губарухъабиги, имамзабиги, имамзабазул имам Шамил имамги. Щуабилев имамги ккола поэзиялъул имам Расул ХӀамзатовги. Гьаб Дагъистаналъе къадруги, къиматги, къуватги, тӀокӀлъиги, тӀадегӀанлъиги кьурал гӀадамалги ккола магӀарулал. БитӀунан абизе бегьуларев чи, нужеда киназдаго нуж рукӀин бахъун ишхъа. Дагъистан нужеца чӀухӀула, Дагъистан нужеца бохула. Гьединлъидал дие абизе бокьун буго магӀарул халкъ, магӀарул гӀадамал, къо-бахъанани, гьабсагӀат кигӀан гӀамал гӀадамаца щиб бицаниги, ягӀни нилъер тушбабаца хабар бицаниги, магӀарулал цере кколел руго, магӀарулал гьунарал цӀикӀкӀунел руго, магӀарулазул гӀамал-хасият лъикӀлъун буго, гьединлъидал дица нужеда гьеб баркула. Ахиялда хурухъе нуж, нужерго лъималаца, нужерго гӀагарлъиялдаса, нужер цадахъ хӀалтӀулелдаса, нуж нужерго рохун хутӀизе нуж, Аллагьас кидаго сахлъи кьеги нужее, талихӀ кьеги нужее, гьабулеб данде. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Гьанже кьезе бокьун буго нилъер магӀарулазул бищун, кидаго щиб гьабулев вугониги, нилъер бищун цеве ватулев, нилъер киназего хирияв, нилъер гӀалимчи, доктор наук, нилъер МухӀаммад Ибрагьимовичасда. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, киназдаго баркула, ракъасеб мажлис. Бокьун буго тӀоцебесеб иргаялда баркала кьезе Ахуи ХӀакъуцӀалъул вакъияталъул директор МухӀаммад ГӀиса ГӀалиевасе абур гьарулелъул. Гьединго нилъер магӀарул мацӀалъул киналго мугӀалимзабазда. Сахлъи кьеги, рохун таги, нилъер миллат гьурхъун, цолъун хутӀаги, чӀахъаги магӀарулал. Жакъа гьаб папиралда жакъа гьава-бакъги хӀисабалде босун, гьанир рачӀарал чагӀи нилъеда лъала киналго унго-унгоял магӀарулал рукӀинги, рагӀи кьезе гурев чи гьаб бакӀалда гьечӀолъиги, щивасе рагӀиги кьезе бегьула, щивав кӀодоги гьавизе бегьула, амма нилъер дагьаб гурунани, 24 сагӀат гурунани, сордо-къоялъ жан гьечӀолъидал, нилъеца халат гьабиларо. Ле, БетӀергьан Аллагь, тушманасеги гьабиларо дица дир гӀадав кӀвахӀалав рос. Ле, бакъ тӀубе, шобде щун буго, тӀаде бахъине заман щун буго. Вай, Аллагь, гьаб рукъалъул къадат валай биххун унеб буго кинабго. Дир гъуждузда иш баччизе кколеб? Я МухӀаммад-хӀажи, тӀаде вахъа! Вай, Аллагь, дур ракӀалъул тӀамацӀ бакъон буго дир, тӀаде вахъа, гьудул. Гьале, мун сабаблъун къо дун гьанив. Ахирисеб рангоде щун вукӀарав чи вукӀана. мун, бергьине хӀадур вукӀарав чи. Радал яхъун къулкъуди гурони букӀунеб ракӀалда. Гьа, щиб къваригӀун букӀараб дие, бицея. Я, дир гьудул МухӀаммад-хӀажи, кӀудиябги гӀун гӀободаса дове мочӀохъе щолев вуго нилъер вас. Ригьинабизе заман щун буго, гьудул, ургъизе ккола. Вай, дони рогьалалдаса ургъулей йикӀана, цо нилъерго магӀарухъа гӀагарлъи, божилъицин гьалбалги ахӀун, цо къасиялда хъубай бани щибдай ккела. БитӀараб бугоха. Гьа, балагье, некӀогоялдаса нахъе рихьичӀел нилъерго гьалбалги рихьила, цинги магӀарухъе щвечӀалдаса саналги руго гьединлъидал, урхъуниго шавкъалда ахӀулеб кечӀалъухъ. Цин кьуризеги бокьилаан. Вай, гьес потоп хъаликь бачӀараб сайгъат-саламалъги нилъ реслъизарилароанха. БитӀараб буго, битӀараб буго. Ле, амма бищун аслияб мурад буго нилъер васасе ригьин гьабизе. Гьеб тӀаса чӀаха бабихьчӀуа. Ле, гьеб телефонги гӀодоб лъе. Бокьани ватсапалда ахӀе, бокьани дурго гъоб бакулареб доб машинадаги ре, рухӀи щвезабизе а. Валлагь, дурни битӀараб сагӀат гьаниб хӀалтӀулеб буго, бетӀер, дун рази вуго дуца абурабщинаб жоялда. Амма дида ккола гьав дидасаги гӀедер вукӀин гьав нилъер вас. Э, гьанкалав, э, кьижарав, вахъа тӀаде, кив вугев мун? Гьанив вачӀая. Я, кьав, къокъалъ кьижулев чи вукӀунев. Я, дир вас, щалха ахӀине, нилъего пайда бугеб гӀадал аваданал, квербиччарал, цинги гӀолохъанал вас-гӀаясал ахӀи. Масала, дов Усокулуса, дов щивав ТӀалхӀат ГӀумаровасда абуни гъос лъалебщина чай ахӀила. БитӀараб гьечӀи? БитӀараб буго, битӀараб буго. Гьенисеги вилълъун дове Гъунивеги а. Гъунисан дов Рамазандеги лъазабе. Вериги хамун, хӀадис гьесда лъазабуге. Гьеврав базаралде унев вукӀарав чи ХӀамидаса гъоркьеги рехун, ХӀамил гӀинги ав, жиндирго гӀинги бекун. Гьединаб тӀаш гьабизе чагӀиги гьезда цадахъ гъов Гъапарида абунани гъос кинабго тӀубала. Гъапар вачӀина, Гъапар вачӀина, шагьидил кашф вачӀун. Гьудизе нух телъа ахӀулего чӀардисезул кингун, нилъер хъарай Рашидатги, Жавриятги рачӀинавдай. Гьа, ваха, хьарбабизде ваккине кӀочон ругел. Гури? Дихъ нилъ гьазае бакӀ буго, цо щиб букӀаниги босун рачӀине бегьула. Мун киве, мун киве, гьанив вачӀа, гьанив вачӀа. Гьа, гьанже хехи гьабун а, мун а, ине бегьула. Гьав кив вачӀунев? Хасавюрталда, Буйнакскалда ругел гьоркьобищ тел? Дов ахӀизе ккеларищ? Гьоркьор тезе бегьиларо. Ле, вас, дуре дол ЦӀумадисезеги ахӀе бай, гъутан-гъутаралда ругел киналго гьелги рачӀе. БичӀчӀарабищ? Гьанже мун ине бегьула. ЧӀа, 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 чӀа. Гьелали ахӀила, рачӀина. Гьезие гьабураб хӀадурлъи бугищ нилъер? Мун ине бегьула, мун ине бегьула. Гьа, мун а. Ле, хирияй, дун гӀантавищ, дун ботӀролъа жагъал лъурищ вугев, гьел киналго дица дирго рокъор ахӀизея. Щиб гьабилеб? Щиб хел гьабилеб? Щиб гьабилеб? Дол-дол нилъер МухӀидинил, Шамилил яс Бахуцаги, гьав нилъер магӀарул театралъул начальник, директор Бисру ГӀалиевасги абуна, гьединаб къотӀаде ккедалила, жинцин гьаб авар театралда тӀад бугеб рагъи бугилан нужее хӀадур гьабун. Гьениб гьабизе кколеб нужеца нужего бокьараб байрамилан абун. Гьанже нилъ киналго гьенир рилълъине хӀадур чӀела. Нилъ балагьун чӀезе ккола, гьагъал гьалба рачӀин, гьагъазулго дандчӀвай гьабизеги. Рази йигищ? Йиго, илъа хӀадур. Гьанже нилъ рахъун илъа. Илъа, илъа, илъа. Оре, дур ватсапги босе. Гьанже нилъеда бицун нилъ ахӀараб. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял магӀарулал, аварал, тӀад магӀарулал. Шамил районалъул тӀолабго жамагӀаталъул рахъалдасан нужеда буго бокьараб ракӀалъулаб ассаламу гӀалайкум. ГьабсагӀат нужер цере рахъун руго кӀудиял профессорал гуро, гьари буго, гӀисинал артистал руго, тӀоцебесеб рахъалъ гьадинаб кӀудияб публика цере рахъунел. Гьазухъ гӀенекканани, гьазухъ цо дагьаб миллат гьабунани, гьазухъ хӀурмат гьабунани, бачӀунесеб гӀелалъ гьаб гӀисинаб гӀел нилъер маданияталде, тӀабигӀаталдеги дагьаб барцӀикӀкӀун букӀине бегьула, балагьизе бегьула. Гьавуризеги вас бугони, гьесул хъизан ПатӀиматицаги жидерго лъималазул магӀарухъе нилъедасе кумекги гьабизе, гьезда магӀарул мацӀги. Бабуля, привет, бабушка, по тебе соскучились. Дедуля, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Данде мун, дедушка, щиб кколеб? Вай, дир хириял тӀанчӀи, лъикӀ щварал, лъикӀ щварал, берцинго щваралищ, нужехъ чӀван холей йикӀана дун. Ты понимаешь, что она говорит? Вай Аллагь, вай Аллагь, гьабулебщиб, гьабулеб дарманщиб, магӀарул мацӀ гьабуни, магӀаруллъи рукӀуни, сурана, сурана, вай Аллагь, вай Аллагь. Не плачь, бабушка, бабушка, я твой внук, а это твоя внучка Милена. Мухтар, дир дада, дир дада. Да какой же я дада? Я твой внук, а не дада. Твой сын Магомед, а я сын Магомеда. Я твой внук, а не дада. Гьаб бицунеб щиб цо квен гьелъезе кквинаги. РачӀа кваназе, хириял тӀанчӀи. Фу, что за еда? Нет ничего магазинного. Наверное, эта вся еда тоже навозом воняет. Магазин, магазин абураб жо щиб кколеб? Кинаб бачилеб? Тукадаса босараб жо гьечӀоха, дир лъимал. Цо издаб кӀалбардухъ ине ккела дун, цо ахӀи-хӀухьи рагӀана гьаниб. Ишдонада, ишдонада, щиб ккараб, щиб ккараб, щиб гьаб ахӀи-хӀухь? Дица гьазда щибниги бицунеб гьечӀо, цин дир инсул цӀар лъурав вас йикӀарабацин йохана, цинги къварилъана. Ну почему, почему бабушка не понимает своих внуков? Вот ещё одна припёрлась, которая совершенно ничего не понимает. Алшал, гьал кир рукӀарал чагӀи, щиб нужеца гьазие бицунеб, сунда гьал божуларел? Нижеца гьазда щибниги бицунеб гьечӀо, лъаларищ гьал нижеда божуларел. Жиндирго къваригӀелалъ, хусусанги магӀарул школалъул учительница Асият Курбановна Дур чӀаги, хӀурматиял, щиб нужер ккараб, щиб гьаниб ккараб? Здравствуйте, как вас зовут? Кто вы? Здравствуйте, ну наконец-то нас кто-то может понять, а то эти бабушки нас чуть с ума не свели. Мы думали, что приехали на лето отдохнуть к бабушке, а попали в какой-то дурдом. Ну и народ, вот это да! Кажется, я вас поняла. Вы не знаете родного языка? Ну, аварский. Родной аварский? А зачем он нам? На улице 21 век. Кому нужен ваш аварский? Как кому? Нам, вам, нам всем. Такие же аварцы без аварского языка. Вот если бы вы знали аварский язык, вам бы не пришлось так долго разъясняться с бабушкой. Дидаги лъала гӀурус мацӀ. Гьая, бициха давай, иди сюда, щибилан дица абураб. Лъаларо, учительница, нечола. Нечоларун гури забаният, школалда цӀалулеб мехалъ дидаса багъитун лъим цӀалан. Дида эбелалъ гӀатаги бечӀчӀизе, квенги гьабизе, хурги бекьизе гурони малъичӀо, школаги дида бегьизе бихьичӀо. Знаете, мы приехали на родину предков, а язык мы совсем не знаем. И дома всегда на русском говорим, и в школе не изучаем аварский. И папа с мамой тоже всегда на русском говорят. Поэтому, когда мы сюда приезжали, мы не думали, что придётся знать язык своих предков. Мы думали, что нас и так поймут. Надо любить свой родной язык, свою нацию, свой народ. Ради чего была битва имама Шамиля? За что была пролита их кровь? Стыдно должно быть не знать родного языка и ступать ногой на землю предков. Они ведь нас проклинать потом будут. Вы научите нас родному языку? Пожалуйста, мы очень постараемся, мы выучим. Хорошо, только вы должны будете очень постараться. Я напишу перевод вам нужных слов, а вы постараетесь их запомнить. Как хорошо, что вы зашли к нам. Мы будем очень стараться. Гьезда кӀодо, нилъеца хӀукму гьабунаха, нилъерго рахьдал мацӀ лъазабизе. Баркала, дир вай, дир яс, Аллагь разилъаги, Аллагьас лъикӀ хъван батаги, дус-дусул гӀумру кьеги, баркала дуе. Что с ней? Она, наверное, инфаркт получила от того, что мы родного языка не знаем. Забания, дун кваназегӀан чӀеларищ мун? Кваназе кин йикӀарай чӀужуй дун, нажар ахӀи-хӀухьи рагӀарай, гьедин ругел жаниб лъеберазда жани сверулел. байбихьизе руго нужеда НикӀсияб гьаадин кьурде. Баркалла, Сабина. Гьабула нужеда сахлъи, авадатлъи, я Аллагь, кидаго гьадинаб берцинлъиялда, гьадинаб гъунхъараб, гьадинаб мукъараб заргӀан хутӀанилъ магӀарулал. Гьаб кинабниги гьаб гӀуцӀиги, руцӀиги данде гьабурал, гьаб мероприятие руцӀцӀаразеги, гьабулезеги, гьабутӀулезеги, гьабизе къоркъ медализеги кидаго цин сахлъиги буго.